dua perkara nang berat kadarnya. Dan setengah riwayat menyatakan dua rupa barang yang jika kamu berpegang akan keduanya, tiadalah kamu akan sesat kemudian daripada matiku. Artinya mun berpegang kepada dua barang ini atau dua perkara ini kada tersesat sehabis kedadanya Rasulullah. Yang pertama lebih besar dari yang kedua, yaitu Quran, kalamullah azza wa jal, umpama tali. Jadi Quran itu umpama tali yang kuat terbentang dari langit ke bumi. Itu yang pertama. Yang kedua keluargaku, artinya garis keturunanku, kerabatku, zuriatku. Dan keduanya tiada berpisah satu dengan yang lainnya. Artinya Quran lawan keluarga itu kada mau terpisah, kada mau bertantangan. Kalau kopang misalnya keluarga Rasulullah bertantangan lawan Quran, kada. Sudah menjadi fitrahnya keluarga Rasulullah lawan Quran ini sama-sama sejajar dan lurus. Tiada berpisah satu dengan yang lainnya hingga ke akhirat di sungai Kautsar. Maka lihatlah kamu, perhatikan kamu semua, hai umatku, bagaimana kamu membuat pada keduanya, bagaimana kamu memperlakukan keduanya sesudah matiku. Itu maksudnya. Kemudian setelah datang hadis ini, maka berkata Asy-Syaikh Ibnu Hajar di dalam kitabnya As-Sawa'iqul Muhriqah, demikian bunyinya, wa zummiyal Qur'an wa ahlu baitihi thaqalain li anna thaqal kullu nafisin khatir masun wa huma kadzalik id kullun minhuma ma'dinun lil ulumid diniyah wal hikamil aliyah wal ahkamis syar'iyyah walidha hatha 'alal iqtida wa tamassuki bihim. Jadi ujar Syekh Ibnu Hajar mengatakan, artinya maka dinamakan Quran dan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua-duanya itu berat kadarnya, dinamakan berat kadarnya. Kenapa? Sebab tiap-tiap barang yang aneh-aneh besar harganya, lagi terpelihara baik-baik. Karena ini barang nang istimewa. Quran lawan keluarga Rasulullah ini barang nang istimewa. Jadi otomatis dipadahkan suatu rupa nang ganal kadarnya. Maka dikatakannya besar kadarnya Quran dan keluarga itu. Dan hal keduanya itu adalah tempat terbitnya segala ilmu agama. Quran dan keluarga Rasulullah tempat terbitnya ilmu agama. Dan segala hukum hukum syariat. Maka dari karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meragibkan umatnya. Meragibkan itu artinya menganjurkan umatnya, menyuruh umatnya supaya memegang dan mengikut keduanya, yaitu Quran dan keluarga. Mengikut keduanya itu supaya jangan sesat perjalanan akhiratnya. Dalam satu riwayat kita biasa mendengar Quran dan sunnah atau Quran dan hadis. Di riwayat ini Quran dan keluarga. Kenapa hubungannya? Sunnah itu adalah perbuatan, gawian nang digawi menurut gawian Rasulullah. Amun orang mengikut sunnah Rasulullah berarti inya tuh cinta lawan Rasulullah. Bila orang cinta lawan Rasulullah, mau kada mau cinta juga dengan orang-orang nang ada hubungan baik lawan Rasulullah. Bila inya kada mencintai orang-orang nang ada hubungan baik lawan Rasulullah, maka seakan-akan inya ni kada menjalankan sunnah. Dusta haja sunnah itu.
mengeramput menjalankan sunnah, tapi kada memegang lawan orang-orang nang ada hubungan baik lawan Rasulullah, apalagi nang ada darah daging lawan Rasulullah. Jadi intinya sunnah Rasulullah itu adalah bahubungan lawan keluarga atau orang-orang nang ada hubungan lawan Rasulullah. Ini dulu intinya sunnah, hanyar menggawi nang digawi oleh Rasulullah. Karena tidak sempurna gawian seseorang itu selama inya masih kada mengenal aku dan keluargaku, ya Rasulullah. Amun hanya sekadar mengenal namanya saja, itu berarti belum kenal, belum pinandu. Kada sempurna amalan seseorang dan kada diterima amalannya itu kecuali inya sudah ma'rifat lawan aku dan lawan keluargaku dan mengetahui hak aku. Karena hak aku ini adalah hak Allah Ta'ala. Orang hendak sampai lawan Allah Ta'ala harus lewat Rasulullah. Wa'tul buyuta min abwabiha. Datangi rumah itu daripada lawangnya. Lawangnya itu adalah Rasulullah. Nah, kunci lawang itu adalah kerabatku. Jadi orang hendak menuju Allah Ta'ala kada kawa kada dan harus melewati Rasulullah. Memang syahadat itu syahadat Allah, hanya syahadat Rasul. Tapi pengamalan syahadat itu syahadat Rasul dulu pengamalannya, hanya syahadat Allah Ta'ala. Kada kawa kenal makrifat lawan Allah Ta'ala mun kada makrifat lawan Rasulullah. Kada kawa makrifat lawan Rasulullah mun kada kawa makrifat lawan dzurriat dan kerabatnya. Karena kita kada kawa menembus Rasulullah kecuali melalui kerabatnya, hanya kita kawa pinandu lawan Rasulullah. Karena Rasulullah menyisakan, meninggalkan perkara nang luar biasa, yaitu dzurriatku atau kerabatku supaya ikam pinandu lawan aku. Itu maksudnya. Jelaslah. Dan dalam riwayat lain lagi demikian, fala tuqaddimuhuma fatahliku wala taqsuru anhuma fatahliku wala tuallimuhum wa ta'allamu minhum fa innahum a'lamu minkum. Artinya maka janganlah kamu mendahulukan atas keduanya itu, yakni atas Quran dan keluargaku, maka kamu akan binasa. Maksudnya jangan ikam mendahului daripada Quran dan keluarga. Dan jangan kamu membelakangkan keduanya, maka kamu akan binasa. Dan jangan kamu melebihkan ilmu kamu atas ilmu mereka, keluargaku. Dan belajarlah kamu dari mereka itu, bahwa mereka itu lebih alim, lebih mengetahui daripada kamu. Jangan mendahulukan daripada Quran dan keluargaku, jangan membelakangkan. Dan jangan melebihkan ilmu kalian, jangan berparagah alim daripada keluargaku, ya Rasulullah, karena mereka itu lebih alim dari kalian. Kenapa lebih alim dari kalian? Karena kalian itu menuntut ilmunya melalui melalui berusaha. Ada mereka ini ilmunya langsung turun dari aku, ditambah lagi inya berusaha menuntut, jadi ada dua jalan. Makanya Jar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad menyebutkan di dalam kitab Tasbitul Fuad, kami dzurriat Rasulullah ini lebih utama dari orang alim biasa. Kenapa? Karena kami mendapatkan ilmu dari dua jalan. Pertama, kami menuntut bisa, yang kedua turun langsung ilmu itu dari Allah Ta'ala melalui perantara Rasulullah. Beda dengan orang biasa. Orang biasa menuntut hanya dapat. Makanya Rasulullah berani menyatakan, jangan engkau melebihkan ilmu kalian daripada ilmu keluargaku, karena mereka ini lebih alim. Sebelum kita alim, mereka sudah alim.
Kenapa aja ada nang kada mengetahui, ada nang bungol juga daripada zuriat ini. Mereka kada hendak membuka jalannya. Mereka kada hendak menjalani. Padahal jalannya sudah terbuka. Mereka kada hendak menjalani. Itu aja bedanya. Ada orang nang di luar daripada keluarga Rasulullah menabas dahulu. Melingai rumputnya dahulu. Mau olah jalan hanya jadi. Lalu dicontohkan oleh ulama, orang biasa dengan daripada keturunan itu bedanya, orang keturunan ini bila hendak menabuk banyu, tanahnya lama dan tanahnya di situ babanyu, jadi tinggal tabuk aja lagi. Ada orang biasa ini mencari lahan dahulu, tanahnya belum tentu lama, belum tentu babanyu. Nah ini keistimewaan. Memang sama-sama pada manusia, sama-sama pada keturunan. Nabi Adam sama. Mau dzurriyyat atau mau keluarga Rasulullah sama keturunan Nabi Adam. Tapi di antara anak Adam ini ada yang memiliki kekhususiatan, ada yang kada. Memang sama. Tanda jasanya lain. Nah kayak Rasulullah dengan nabi-nabi yang lain sama pada nabi, tapi Rasulullah lebih mulia daripada nabi yang lain karena memiliki kekhususiatan. Orang yang ada hubungan baik dengan Rasulullah jadi mulia. Kenapa orang yang ada hubungan keturunan dengan Rasulullah kada jadi mulia? Sahabat Rasulullah, bini Rasulullah, ini orang yang mulia. Padahal mereka ini lain keturunan Rasulullah. Sahabat karena menjadi sahabat saja. Bini Rasulullah karena berkaitan keluarga, karena kawin. Amun tak putus hilang. Menjadi mulia karena ada hubungan dengan Rasulullah. Kenapa orang yang ada hubungan dengan Rasulullah melalui darah daging kada mulia dan lebih mulia daripada mereka ini? Jelaslah. Nah, jadi wajar keutamaan yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada Rasulullah. Rasulullah mulia, anak cucunya pun mulia. Pohon nangka kada mau mengeluarkan buah jagung, buah mangga kada mau. Pohon nangka mengeluarkan buah nangka. Pohon mangga mengeluarkan buah mangga. Mangga gadung, pohon mangga gadung mengeluarkan mangga gadung juga. Kada mau mangga mana lagi, kada mau. Rasulullah orang mulia mengeluarkan orang mulia. Napa lagi nang diingkari, napa lagi nang kada diterima. Nang kada diterima daripada sisi ini apa? Jelas sudah. Itu. Kemudian daripada setelah ini riwayat maka berkata Asy-Syaikh Ibn Hajar, wal muradu at-ta'allumu minal arifina minhum bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Artinya yang dimaksud di dalam hadis ini, artinya jangan engkau melebihkan ilmu kalian daripada ilmu keduanya dan belajarlah kamu dari mereka. Itu maksudnya apa? Belajar kepada keluarga, belajar kepada zuriat Rasulullah yang mengetahui ilmu Quran dan hadis. Belajar. Ini orangnya ada sudah, majelisnya ada, nang membacanya ada, yaitu kada hendak belajar, sombong itu ngarannya. Belajar daripada keluarga yang mengetahui ilmu Quran dan hadis. Syahdan sebagaimana difaham dengan nas Ibn Hajar ini, yang arti maksudnya hadis tersebut bahwa keluarga yang kita diperintah mengambil ilmu syara atau ilmu syariat daripadanya dan ditegah kita melebihkan ilmu atas ilmu mereka, yaitu atas keluarga yang mengetahui ilmu syariat daripada Quran dan hadis. Jangan melebihkan ilmu kita daripada ilmu mereka, artinya jangan berperagah alim daripada keluarga Rasulullah nang alim juga.
Anak beperagah alim tuh kiapa? Beperagah alim kada suah hadir ke majelisnya, padahalnya orang alim. Kada mau belajar, mau ambil tabarrukan kada hakon. Beperagah alim, apalagi nang kada alim. Nang alim aja kada mau datang ke majelis Habib belajar. Apalagi nang kada alim bungol, tambah ada belajar nih tambah salah lagi. Nang mengetahui ilmu syariat daripada Quran dan hadis. Demikian juga yang mereka itu mengikut perjalanan asal-asal turunannya, mengikut jalan salafus soleh yang mengikut syariat. Nah ini, adapun jika ada sekiranya daripada keluarga yang jahil atau tiada ia menurut perjalanan asal keturunannya yang mengikut syariat, artinya mun ada kita mendapati keturunan daripada Rasulullah itu misalnya kada alim, maka tiada harus bagi kita mengambil aturannya. Kada harus kita belajar lon inya kada alim, kada mengikut jalan datuk-datuknya, kada harus. Bukan berarti kada harus nitu kita harus mencaci, kada. Inya kada alim ya sudah, inya kada alim, tapi inya tetap afdol, tetap mulia karena darah dagingnya daripada darah daging Rasulullah. Haram bagi kita mencaci, menyambat, memfitnah, itu haram hukumnya. Mengambil aturannya yang bersalahan pada syara. Bahkan wajib atas kita jika dapat memberi nasihat padanya sedapat mungkin. Beri nasihat sedapat mungkin dengan kelakuan yang dapat diterima olehnya. Memberi nasihat nang pas, nang sesuai. Jangan memberi nasihat yang menyinggung hati. Habib napa nito? Habib lah nito, kada alim jua. Nah, bukan kayak itu caranya. Memberi nasihat nang pas, nang kawat diterima. Kira-kira mun kita dipadahkan orang kayak itu hakon lah, narimalah kita walaupun kita nih bungol. Orang bungol kan kada hakon dipadahkan bungol. Bungolnya ini padahal kada sekolah, orang ini seumuran kada suah sekolah. Berhitung kada bisa, membaca kada bisa, padahal kan habungol mau kada bintat mau seorang. Orang bungol kada hakon dipadahkan bungol. Lagi orang mulia. Jadi bila memberi nasihatnya sedapat mungkin nang pas, supaya ia dapat menuntut ilmu syariat dan mengikut kelakuan asalnya yang mengamalkan syariat. Nah ini makanya dipadahkan dalam Al-Quran, qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Katakan wahai Muhammad kepada umat ikam, aku kada menuntut ganjaran aku menyebarkan agama ya Rasulullah, kecuali cintai kerabatku. Illal mawaddata fil qurba, kecuali cintai kerabatku. Napa nang dimaksud dengan mencintai ini tadi? Memperhatikan kemaslahatan inya nang pas. Itu maksud mencintai. Kiapa kita mencintai anak kita? Anak kita tuh bila bungul sedapat mungkin kita sekolahkan biar makan iwak karing kita asal anak sekolah. Anak kita garing sedapat mungkin kita sehatakan inya supaya inya kawa sehat dan supaya inya kawa sekolah. Biar ibaratnya harus berutang duit tadi. Itu arti cinta, rela berkorban untuk orang nang dicintai. Nah ini nang dimaksudkan oleh Rasulullah. Cintai kerabatku tadi, perhatikan kemaslahatan nang memberiakan manfaat kepada inya sapaninggalku. Bukan cinta-cinta aja, tapi menolongi kada, suah berkorban kasan inya kada, tahu-tahu aja tapi berkorban kada hakon. Dan ini kada 100% ngarannya cinta. Ini karena dampaknya, ini ujung-ujungnya ini bisa lepas. Dampak daripada orang yang mencintai tadi kepada zuriat namun kada ada pengorbanannya, ini dampaknya, akibatnya karena di akhirnya inya bisa lepas, bisa membenci. Kenapa? Karena inya cintanya tadi hanya dimuntung saja. Karena cinta dimuntung ini bila melihat sesuatu yang kada disenangi kepada orang yang dicintai, inya ampih mencintai karena cintanya dimuntung saja, di lahiriah saja.
Tapi mun cintanya tadi penuh pengorbanan, tulus karena Rasulullah, ini kau betahan lawas. Nah itu maksudnya, menuntut kepada dzurriyyat. Sampai dibadahkan orang yang menuntut kepada dzurriyyat ini lebih afdol daripada menuntut kepada 70 orang alim biasa. Satu ilmu nang inya tuntut kepada dzurriyyat lebih afdol daripada 70 orang alim biasa nang bukan dzurriyyat. Bayangkan satu ilmu kali 70 ilmu, berarti kita menuntut kepada dzurriyyatnya satu ilmu. Nang kiapa sekian kali 70. Dalilnya dari kitab Tazkiratul Mu'minin yang tersebut di kitab Ad-Durarun Naqiyah. Inilah lafadznya. Wa a'zamu manfa'atin wa ikramin i'anatuhum ala ta'allumi syara'i'il Islam wa ma ja'a bihi jadduhum sallallahu alaihi wasallam. Faman a'anahum ala dzalika wa arsyadahum ila tilkal masalik faqad tawaddada ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bimawaddatin tammah yudriku biha syafa'atahu yaumat tammah. Ini dalilnya. Artinya bermula yang terlebih besar manfaat dan memuliakan bagi keluarga. Paling besar manfaat, paling besar kita memuliakan mereka itu apa? Nang paling bagus gawiannya, yaitu membantu mereka itu atas menuntut ilmu syariat. Membantu mereka untuk menuntut ilmu syariat. Mereka ini bungul, kada kawa sekolah karena kada mampu disekolahkan. Ini paling bagus manfaat, karena mau olah mereka jadi alim. Dan atas barang yang telah dibawa oleh kakek mereka itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada amalan syariat. Habibnya, dzurriyyatnya kada pintar, dipintarakan, disekolahkan, dibiayai. Kalau perlu nang itu nang bujur-bujur manfaat. Nah, maka barang siapa menolong kepada seorang daripada keluarga itu, daripada dzurriyyat itu, atas yang demikian, menolong tadi dengan menyekolahkan, menolong inya supaya inya menuntut ilmu syariat, dan telah memberi nasihat dan petunjuk kepada kebajikan, berarti inya sudah menunjukkan kepada kebaikan untuk dzurriyyat tadi, maka orang itu telah membuat budi besar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan budi yang sempurna. Dan dengan sebab budinya itu ia akan mendapat syafaat daripadanya di hari kiamat. Sudah alim habibnya, dzurriyyatnya sudah alim, sudah pintar, ditolongi supaya ilmunya ini kawa disampaikan kepada masyarakat. Kekurangan inya di dalam menampaikan kepada masyarakat napa? Ditolongi semampu seorang. Perjuangan inya berdakwah di masyarakat, kekurangan ini ditolongi. Ini termasuk daripada bebudi baik tadi. Selain daripada menyekolahkan inya, umpamanya menolongi inya supaya menuntut ilmu, sudah alim inya, ditolongi pulang di dalam dakwahnya, bukan dimusuhi, disiarakan majelisnya, dihidupakan majelisnya, ditolongi inya bila di dalam berdakwah, karena inya ini mendakwahkan Rasulullah jua, mendakwahkan ilmunya Rasulullah jua, bukan dimusuhi. Sebaliknya, orang nang bebudi tadi mendapatkan syafaat daripada Rasulullah pada hari kiamat. Orang nang membenci, apa kebalikannya? Kadang mendapatkan syafaat daripada Rasulullah. Kenapa kadang mendapatkan syafaat daripada Rasulullah? Karena inya sudah memusuhi keluarga Rasulullah. Secara kada langsung inya sudah
menjajak-jajak kada menghormati kehormatan Rasulullah. Embah ada hadis nang memadahkan syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku kasan menolongi umatku yang melakukan dosa besar. Bujur itu. Dosa besar nang hubungan lawan Allah Ta'ala. Tapi mun dosa besar nang hubungan lawan kehormatan Rasulullah, menghina Rasulullah, belum tentu dapat syafaat Rasulullah. Karena inya sudah menyakitkan hati Rasulullah. Wahsy, tahukah Wahsy? Wahsy itu budak nang disewa oleh Hindun, istrinya Abu Sufyan. Hindun nih. Nang Wahsy ini menombak Sayyidina Hamzah waktu perang Uhud. Mati Sayyidina Hamzah. Kemudian Wahsy ini masuk Islam. Berislam lawan Rasulullah. Diterima Rasulullah Islamnya tadi. Tapi ujar Rasulullah napa? Amun kawa ikam jangan sampai aku melihat ikam. Amun kawa bila ikam hadir ke majelisku, ujar Rasulullah, jangan sampai aku melihat ikam. Karena bila aku melihat ikam, aku keingatan memerinaku, pamanku Sayyidina Hamzah nang ikam bunuh. Ayo. Sedih hati Nabi. Padahal Wahsy ini sudah Islam dan tobat. Yaitu Rasulullah masih ada sedih hatinya ketika melihat Wahsy itu. Keingatan Wahsy itu membunuh Sayyidina Hamzah. Nang kaya apa? Orang nang memusuhi dzurriatnya. Kira-kira kawaklah Rasulullah memberikan syafaat. Sedangkan Wahsy nang sudah bertobat, yaitu Rasulullah mun kawa jangan sampai ikam ada di hadapanku. Karena bila ikam ada, aku keingatan Sayyidina Hamzah nang ikam bunuh. Islam ikam ku terima, tapi ikam jangan ada di hadapanku. Jangan beparak lawan aku. Karena aku sedih bila melihat ikam. Karena ikam pernah membunuh pamanku. Memerina sidin. Memerina sidin haja. Nang kiapa nang turun langsung daripada sulbi Rasulullah. Nang dimusuhi. Betobat inya nang kiapa? Lawan Allah Ta'ala mungkin diterima tobatnya, tapi belum tentu kawa menghilangkan kesedihan Rasulullah nang inya sudah menyakitkan hati dzurriat Rasulullah. Ini yang perlu diketahui. Memang syafaat Rasulullah kasan umatnya nang menggawi dosa besar. Dosa besar nang kedada hubungan lawan kehormatan Rasulullah. Dosa besar nang kedada hubungan lawan menyakitkan hati Rasulullah. Ini dosa besar Allah Ta'ala nang kayak bazina, umpamanya minum-minuman, atau inya berdosa lawan kuitan, atau inya sempat tagawi syirik nang inya kada merasa. Ini dipintakan Rasulullah syafaat lawan Allah Ta'ala. Tapi nang ada hubungan lawan perhatian Rasulullah nang maolah Rasulullah sedih, kedada syafaatnya. Mengatakan kedada syafaatnya. Jelas tuh sudah. Jelaslah. Fasal ke-7 selanjutnya pulang. Di dalam fasal ini menyatakan hadis-hadis yang padanya keterangan apa yang akan didapatkan dari sebab mahabbah. Napa padilatnya, napa faedahnya orang yang cinta kepada keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, atau membuat kebaikan. Ya kita tuh berbuat baik, berbuat jasa kepada mereka itu. Inilah hadisnya. Wa akhraja Ibnu Adiyyin wad-Dailami an Aliyin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala athbatukum 'ala sirat asyaddukum hubban li ahli baiti. Artinya bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa orang yang paling tetap berjalan lewat di atas sirat atau jembatan di hari kiamat daripada kamu, yaitu orang yang paling mahabbah, paling cinta kepada keluargaku. Orang nang paling tetap, nang paling gampang, kayak itu nah kesimpulannya.
berjalan lewat di atas jambatan kena hari kiamat, maka orang nang paling cinta di antara kalian kepada keluargaku. Berarti kebalikannya napa? Amun mamusuhi pacangan tagugur di jambatan sirot. Kayak itu kalau kebalikannya. Paling tetap lewat di atas jembatan. Ini nang paling cinta. Kebalikannya nang gugur berarti nang kada cinta. Sedangkan inya tahu, mun kada tahu itu kada jadi masalah. Inya tahu tapi kada cinta, berdengki dan membenci pulang, maka akan tagugur di atas jembatan itu. Kebalikannya aja, Rasulullah itu kan memadahkan kebalikan. Kita aja berpikir sembahyang 5 waktu itu wajib digawi, berarti haram ditinggalkan. Wajib digawi, haram ditinggalkan. Sunnah digawi, makruh ditinggalkan. Boleh digawi, boleh juga ditinggalkan. Oke, itu kebalikannya. Kayak itu juga tetap lewat di atas jembatan nang paling cinta lawan keluargaku, tak gugur kena talingsir di atas jembatan nang benci lawan keluargaku. Itu. Dan hadisnya pula wa akhrajad Dailami annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man aradat tawassula ilayya wa an yakuna lahu indi yadan ashfa'u lahu biha yaumal qiyamah falyasil ahla baiti wa yudkhilis surura alaihim. Artinya, barang siapa hendak mendapat lontaran atau tali yang menyampaikan dia padaku, wasilah. Kita kada kawal langsung ke Rasulullah, mung kada bawasilah lawan dzurriat. Nah, kita nih kada kawa ke Rasulullah langsung. Jadi jangan cakah muha. Jangan cakah muha hendak langsung ke Rasulullah, apalagi ke Allah Ta'ala. Ke Rasulullah aja harus ada lontaran. Apa lontaran? Tali, wasilah, parantaranya nang menyampaikan dia kepadaku, dan bahwa itu menjadi budi padaku supaya aku mensyafaatkan dia di hari kiamat. Nang apa caranya? Maka ia menyampaikan kebajikan kepada keluargaku dan menyenangkan hati mereka itu. Orang hendak sampai ke Rasulullah, wasilahnya dahulu adalah dzurriat. Makanya paling afdol Syekh Murabbi, paling afdol, paling harap paguruan nang kawa membimbing seorang tu dzurriat, itu paling harap. Karena mereka ini wasilah, perantara menuju Rasulullah nang sekaligus langsung. Selain daripada mereka ini masih panjang jaraknya, sanatnya masih panjang bahasanya. Tapi mun orang besyekh murabbi baguru lawan dzurriat nini lakas sampai karena dzurriat Rasulullah langsung. Rasulullah seorang memadahkan, barang siapa nang hendak mendapat lontaran, lontaran itu diartikan wasilah, tali wasilah, perantara yang menyampaikan inya langsung kepadaku, maka lewat dzurriatku. Jadi bujur aja jar ulama, belajar lawan seikung dzurriat ini lebih afdol daripada belajar kepada 70 orang nang bukan dzurriat daripada orang alim. Kenapa? Karena mereka cepat sampai. Ilmu yang mereka dapatkan ini selain daripada menuntut, mereka dapatkan daripada warisan nang kada didapatkan oleh orang lain, ilmu warisan. Dan ilmu mereka ini kawan dipertanggungjawabkan. Jikalau mereka salah, mereka ini kawan dipertanggungjawabkan. Berani mereka ini mempertanggungjawabkan ilmu nang mereka tuh salah karena di hadapan Allah Ta'ala. Nang orang lain kada kawan. Pernah orang alim ditakoni, ini orang alim orangnya. Betakon orang ini lawan orang alim.
Hai orang alim, artinya ada di sana zuriat Rasulullah nang mengajar. Ilmunya nini kayaknya itu jarang didengar. Kira-kira bujurkah kadakah? Jadi jar jawaban orang alim nini, aku pun dapat ilmu daripada inya. Nang kiapa aku menyatakan ilmu inya itu sasat. Dan aku pun minta jaminan daripada inya. Nang kiapa seandainya inya itu sasat, berarti inya itu kalau kau menjamin namanya. Ilmu nang didapatkan daripada zuriat ini ilmu nang kawan dipertanggungjawabkan. Makanya pas ada hadis Nabi nang biasa rancak kita dengar, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Sesungguhnya ilmu agama itu agama semuanya. Maka lihati dari siapa ika mengambil ilmu agama tadi. Amun ilmu agama tadi sampai sanatnya kepadaku, maka itu bujur ilmunya. Mau kada sampai kada bujur. Nang paling meyakinkan ilmu nang dipegang oleh dzurriat ini pasti sampai ke Rasulullah, kada mungkin kada. Amun selain daripada mereka belum tentu. Mun seandainya sampai kepada Rasulullah, amun kada sampai, kada kau menjamin kelak di hari kiamat. Nah, jelaslah kan. Jadi bujur jar Rasulullah, man arada tawassula ilayya, barang siapa yang menginginkan inya itu bertawassul berwasilah lawan aku, maka jadikan dzurriatku itu sebagai perantara inya menuju kepada Rasulullah. Dengan apa menjadikan mereka? Dengan menyampaikan kebajikan kepadanya, berbuat baik kepadanya, belajar kepadanya. Jadikan inya peguruan nang menyampaikan seorang lawan Allah Ta'ala. Pahamlah. Nah, itu. Dan menggembirakan hati mereka itu, menyenangkan hati mereka, jangan menyedihkan, menyusahkan. Menyusahkan jangan, menyedihkan jangan. Jangan sampai mau olah hati daripada keluarga Rasulullah ini sedih karena kelakuan kita. Sedaya upaya kita olah mereka itu senang, karena menyenangkan hati mereka ini satu jasa yang sudah kita titipakan lawan Rasulullah. Kelak pada hari kiamat jasa itu nang kena dijadikan Rasulullah hujah supaya menyelamatkan kita. Di luar daripada itu belum tentu. Kita beramalan belum tentu diterima. Kita beramal soleh belum tentu diterima. Kita alim belum tentu alim berbarkat. Tapi mau berbuat baik lawan mereka, menggembirakan hati mereka, biar kada ikhlas. Ibaratnya kita nih sekadar hanya menggembirakan aja. Hati kita nih kada karena Allah, hanya untuk menggembirakan mereka aja. Padahal sebujurnya kita berat untuk berkorban. Tapi supaya mereka ini gembira, terpaksa aja kita menggawi. Ini tetap diterima oleh Rasulullah karena sudah menjadi jasa yang baik kepada mereka. Sebagaimana sholawat itu biar riya diterima, nangka itu juga berbuat baik kepada dzurriat. Ini sama makomnya. Apalagi mun ikhlas, tulus, bujur-bujur, luar biasa balasan Rasulullah. Dan hadisnya pula waqala sallallahu alaihi wasallam, man sona'a ila ahli baiti yadan kafa'tuhu alaiha yaumal qiyamah. Artinya barang siapa membuat sesuatu kebaikan kepada keluargaku, nanti aku yang membalas padanya atas kebaikannya itu di hari kiamat. Jelas sudah. Di dalam hadis-hadis nang lain Nabi kadada bepander aku nang mensyafaatkan kadada. Paling hadis masalah nang kita berdoa bila habis sembahyang, habis orang azan, itu ada hadisnya. Berhak inya mendapatkan syafaatku. Kenapa? Karena ada hubungan lawan Rasulullah. Sesuatu nang ada hubungan lawan Rasulullah, Rasulullah langsung turun tangan. Tapi sesuatu nang ada hubungan kepada selain Rasulullah, ini belum tentu Rasulullah turun tangan. Buktinya ini, aku langsung nang membalas kebaikan inya di hari kiamat kaina.
Tapi amun kawa kita tulus, bujur-bujur, ikhlas, jangan kayak kakanakan. Kakanakan itu berbuat baik minta balas jasa, ada kita nih tulus, ikhlas. Ingatakan perjuangan Rasulullah bahari memperjuangkan seorang ini supaya selamat. Alhamdulillah dapat agama Islam, beriman sudah luar biasa, balas kebaikan sidin. Dengan kita berbuat baik, kita kada kawa membalas lawan Rasulullah langsung, membalas lawan dzurriatnya, membalas lawan keturunannya, ini sama seperti membalas lawan Rasulullah. Jelaslah. Karena nang demikian itu, jan Nabi kebaikan kepada keluargaku, barang siapa nang membuat kebaikan kepada keluargaku, nanti aku akan membalas padanya atas kebaikannya itu di hari kiamat. Ini lain promosi. Ingatakan, ini lain promosi. Mun bepromosi Rasulullah nang bepromosi, kita nih membacakan haja, dan Rasulullah itu kada mungkin juga dari hati sidin saurang, dari kehendak sidin. Wa ma yamtiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi itu kada bepander, Nabi itu kada berbuat kecuali wahyu. Jadi nang bepromosi ini Allah Ta'ala. Mun Allah Ta'ala pantaskah dipadahkan bepromosi? Kada pantas. Allah Ta'ala tuh pantas dipadahkan memerintah. Ini perintah Allah Ta'ala, bukan promosi. Sekali lagi, bukan promosi. Pahamlah? Karena Rasulullah nang memadahkan di dalam hadisnya. Dan hadis Rasulullah ini secara kada langsung adalah wahyu. Wahyu perintah daripada Allah Ta'ala. Jelas? Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Malam Senin insyaallah kita mahaul Sayyiduna al-Faqihul Muqaddam Muhammad bin Ali. Mahaul al-Faqihul Muqaddam malam Senin ini insyaallah.